Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws na mus saib dej yuav nyab Fas Qaib Npab Nguais no yom. Fas Qaib nyob li no xwb na. Ho dej twb los txog kiag no na yom. Nag hmo uas hnub vas thib, los yog hnub sawv ntxov vas thib 4 no, dej loj heev na, dej Nab Kws na loj heev na, dej twb yuav nyab Fas Qaib tam sim no na yom. Li ntawd tus tswv thiaj li muab cov qaib no tshem tawm na. Dej loj tiag tiag na, dej Nab Kws na. Loj tiag tiag tsoom phooj ywg lawm. Peb mus saib ua ke lawm. Dej Nab Kws ces loj tiag tiag li na yom. Loj tiag tiag li na. Mus li qhov nej pom no xwb yom. Tiaj ntees no pog tid lawm xwb lawm. Loj tiag tiag. Tshuav me aiv xwb ces nyab Fas Qaib na yom. Ces Fas Qaib qhov no xwb. Ti kiag nyab kiag hauv qab ntag na. Mus kiag hauv qab Fas Qaib ntag na. Tshuav me aiv xwb na. Yog tseem los nag hmo no ntxiv los yog ib kob loj loj ntxiv ces nyab kiag Fas Qaib na. Yog tias tus tswv Fas Qaib no tseem npaj tab tom yuav muab cov qaib no tshem los mus na. Dej loj tiag tiag lawm. Tsoom phooj ywg lawm. Tiaj ntees lawm xwb lawm. Loj tiag tiag li lawm. Ntsia qhov no puag tid xwb ces ib ncua muag kawg nkaus thiab na yom. Loj cuag Nab Khoom xwb, Nab Kws na. Heev tiag lawm. Tawg ua ob ceg kiag lawm yom, ib ceg los no lawm, ib ceg los puag sab tod lawm. Yus tsis yog tus tswv Fas Qaib no los yus tuaj ntsia xwb ces yus twb pab lawv txhawj lawm yom. Qhov dej loj ceev dhau na yom. Loj tiag tiag lawm. Qhov ntsia mus rau yav pem hauv na yom. Puag pem ces tiaj ntees lawm xwb lawm. Lub pas ntses no ces ntses twb pib tawm na yom. Ntses twb pib tawm lawm na. Dej twb los ti nkaus ntawm ntug lawm na. Li qhov nej pom no xwb na, lub pas ntses no na. Tshuav me me aiv lawm xwb na. Tus tswv ces tseem nyuaj siab kawg nkaus li na, tus tswv na. Tsis paub yuav ua cas raws li no na. Yawm los yawm tsis yeej li na yom, tso los tso tsis yeej li thiab na. Tus tswv ces tus poj niam ces quaj li quaj xwb na yom, tus poj niam na. Lub pas ntses no kuj loj kawg thiab na. Loj kawg thiab tab sis mas dej twb yuav nyab tam sim no li na. Ib ob xuab moos tom no ntxiv ces dej nyab kiag na yom. Tog sab tod dej twb nyab kiag na, kuv coj peb pais saib na. Tog sab tod dej nyab kiag li qhov tom no na. Dej nyab kiag no yom, dej nyab kiag los hauv lub pas ntses no na, ntses nyob hauv lub pas ntses no tawm na, tawm ib nrab na. Ces tus tswv tias tsis paub ua cas li ces kav liam li no yom. Tus tswv Fas Qaib no los thiab tus tswv pas ntses no ces tib tug na. Pem no ces dej nkag hauv lub qab Fas Qaib no tag li na. Ces tus tswv tias cov pas ntses no ces kav liam na. Txawm li cas los kav liam, tsuav cov qaib pem no poj phais xwb, tshem qaib ua ntej xwb no na yom. Rau qhov tias yus tseem, cov ntses no yus tseem nqis npuab pas ntses ces dej loj heev ces muab tsis yeej na. Yog ntawd yuav tau tshem cov qaib pem no ua ntej xwb no ces tseem kiam tshem qaib xwb na yom. Tab sis mas qaib coob kawg nkaus thiab tsis paub tias yuav tshem mus rau qhov twg li thiab tus tswv hais na. Tshem mus rau qhov twg los tsis paub tshem li thiab rau qhov coob heev thiab yom. Ces kuj yog muaj kev phom sij kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Nyab kiag hauv na, tshuav nyab cov qaib xwb na. Hauv lub tsev hauv ces nyab txij kiag hauv caug na. Lub tsev Fas Qaib pem no na yom, qaib tseem coob kawg na. Coob tiag tiag na ob lub Fas Qaib no na. Lub pem toj no ces nyab kiag txij hauv caug no na. Tsuas tsis tau nyab cov qaib xwb na yom. Tam ib nrab tshem tas na, ib tshem ib nrab na yom. Cov hmo no tseem los ntxiv ces tsis tau li na, cov qaib no ces kawg xiam hais yam tsaib no xwb na. Tsaib no los nyab lub faj qaib no tuag tag nrho du lug na yom. Plaub phav tawm na. Plaub phav tawm tus na, cov tam sim no tseem nyob hauv no na. Ho tsaib no tuag los 10 phav tawm tus na, tsaib no na, tsaib no ntuj los nag loj dej nyab na yom. Ces xyoo no nws pom tau tias tsaib no ntuj los nag loj loj dej nyab tuag coob heev muaj pheej xiam hais, los kev puas tsuaj ntau dhau ces xyoo no nws npaj tshem lawm na. Ces dej twb nyab ti nkaus hauv na, nyab txij kiag hauv caug na, tshuav nyab cov qaib xwb na yom. Cov qaib ces tshuav ib dos xwb na. Tshuav ib dos xwb ces mus saum ti nkaus cov qaib na yom. Tej qhov nej pom no ntag na. Tshuav ib dos xwb ces nyab qaib kiag na. Heev tiag tiag na. Yog hmo no ntuj tseem los nag ntxiv thiab ces kawg hais tias cov qaib ces tshem tsis yeej li na yom, yuav muaj kev puas tsuaj xwb xwb li na. Yus twb tsis yog tus tswv, yus tuaj pab lawv saib xwb yus twb mob siab thiab na yom. Rau qhov lawv muaj kev puas tsuaj ntau heev na. Cov ntses no los tawm tag ib nrab li na. Yog tseem nyab qaib, qaib tseem tuag tag thiab ces lawv poob peev loj heev na yom. Dej loj tiag tiag na. Tiaj ntees no puag tod puag tid xwb na yom. Loj tiag tiag lauj. Tej li tiaj no xwb ces qhov twg los sau nthwv los rau qhov no thiab xwb ces thiaj loj npaum no na. Twb los ib hnub ib hmo no na. Yog hmo no tseem los ntxiv thiab ces cov qaib pem no ces tsis zoo yuav li na yom. Ho lub pas ntses no los ntshe yuav tawm tag li thiab na. Lub pem no ces nyab txij hauv caug kiag na. Ho lub sab nram no ces nyab kiag hauv qab na yom, lub sab nram no na. Dej loj tiag tiag li lauj. Yog hmo no tseem los nag ntxiv thiab ces lawv cov qaib ces kawg rov qab muaj pheej xiam hais yam tsaib no xwb na. Tsoom phooj ywg, qhov no yog nram qhuam nab kws na yom, dej loj tiag tiag li na. Dej loj kawg nkaus li, twb tij saum qab choj no li na yom. Heev tiag tiag na. Dej loj tiag tiag na, xa lub rwj no pob tas li na yom. Twb yuav pob lub qhov nab xab no na yom. Heev tiag tiag li. Dej loj tiag tiag na. Yog tias hmo no tseem los ntxiv thiab yom, ces yuav nyab kiag saum lub tiaj no ces nyab rau tom lub pas ntses tod ces cov ntses tod yuav tawm los mus na. Pob plig plog plog los xwb na yom. Heev na. Dej loj heev li na, dej rov qab los npuj nrad los na yom. Dej los npuj nrad na, npuj nram tus qhuam taw qhuam nrad na ces dej kiv nrad rov qab tuaj na yom. Kiv nrad rov qab tuaj yam qhov pom no na. Xa tej no pob tag li na. Qhov no xwb peb tas twb yuav pob li na yom. Heev tiag tiag li. Xeev pleb tas puag pem tej no li na. Xeev pleb tas li na. Hmo no ces ntshe pob tas tej no na yom. Ces tseem los ntxiv thiab ces yuav nyab pem rau tom lawv lub haj ham ntawd na. Tus tswv haj ham no kuj txhawj kawg nkaus na yom. Pob los ntau heev na. Lub tiaj no ti nkaus tom tsob xyoob no na yom. Ti nkaus tom tsob xyoob no pem rau tsob ntoo ntawd rau puag pem na, tab sis mas dej twb los muab ntaus ntaus yig ces kiv puj rov qab los mus ces qhov no twb pob tas li na. Pob tas yam qhov pom no li na yom. Los vij vij voog voog xwb na. Nram tus qab choj ces heev mus no thiab na yom. Dej loj kawg nkaus na, nab kws na. Ntawm no yog dej nyab npog cov liaj nyob rau Laj Ngoj na. Muaj phum xiv hais ntau kawg nkaus na, dej nab kws na yom, dej nab kws los nyab nplog cov liaj nyob rau Laj Ngoj no ces nyab tag li no na. Ntos nplog tej liaj no tawg tas li na. Heev tiag tiag na, tej ntees no xwb nram Laj Ngoj na. Haib tiag tiag lawm. Dej loj tiag tiag li na. Nram Laj Ngoj ces raws li nab kws muaj nyab tas li no li na yom, Nplog tej liaj ces pum tsuaj tag na. Nplog tej liaj no ces nyab tag na yom. Nplog tej tsev uas nyob ze ntawm ntug dej no ces nyab tag na, Nplog yeej tawm khiav tag na. Tawm khiav tag tseg tej khoom vaj khoom tsev nyob rau hauv ces kaw qhov rooj rau xwb na yom. Ho qee lub tsev nyob ze ntug dej ces dej muab tshoob mus lawm tag li thiab na, dej muab ntaus pob tag li thiab na yom. Muaj plaub tsib lub tsev na, dej muab nyab mus, dej muab ntaus ces pum tsuaj tag pob tag, dej muab tshoob lawm li na yom.